Haaix, laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic bieqc daaih mangc norm video oc. A'hnoi wuov yie ziux norm video bieqc gu'nyuoz wuov YouTube wuov, liuz maaih camv muoz-doic ninh mbuo aengx heuc daaih bun yie, heuc yie ziux zien deix dongh diuh, dongh norm ziepc biouv naaiv, norm ziepc biouv nyim naaiv. A'hnoi yie live stream daaih ninh mv nangc zien mv bei. Wuov muoz-doic aengx heuc nzuonx daaih bun yie, heuc yie ziux zien deix nor. Ih hnoi naaiv yie ceng liuz yie aengx ziux zien deix dien daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo mangc zien deix dongh norm ziepc biouv nyim naaiv oc. Naaiv yie bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo caux yie mangc zien deix norm ziepc biouv nyim. Naaiv mbuo muoz-doic naaiv, norm naaiv oc mbuo liemh nzoih mbuo yietc zungv mangc zien deix. A'hnoi wuov yie ziux maiv duqv zien nor, meih mbuo yietc zungv meih mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Weic zuqc a'hnoi yie zinh dangh live stream wuov, yie ziux maiv duqv zien. Naaiv ih hnoi naaiv yie ziux duqv zien deix yie bun meih mbuo mangc, meih mbuo hiuv duqv. Dongh naaiv nor se mbuo nyei yiem giemh nyei ziepc biouv wuov oc. Yiem giemh nyei ziepc biouv ninh maaih nyim camv haic. Naaiv mbuo mv zeiz se dongh nyanc wuov norm ziepc biouv wuov mv zeiz. Yie mbuo naaiv yie mbuo heuc zoux ziepc biouv wuov oc. Nor dongh norm, a'hnoi yie gorngv liuz, gorngv norm ninh zoux duqv haaix nyungc haaix nyungc nor, maaih muoz-doic meih mbuo oix nyei. Liuz meih mbuo mv gaengh buatc ziex zien, beiv duqv meih mbuo nyei deic-bung maaih mv maaih oc. Liuz hnangv yie mbuo naaiv nor yie mbuo zungv maaih nyei, yie mbuo yiem ndiev, yiem la'maaiv wuov nyungc dorngx wuov ninh maaih nyei. Nor dongh norm yie gorngv mbuox mbuo yietc zungv muoz-doic, mbuo gorngv dorh norm daaih, mbuo dorh daaih nongc tengx mbuo zoux ndie gorngv, mienh gorngv mbuo nyei, mienh gorngv mbuo nyei liuc zeiv, mbuo nyei yauh zuiv. Mienh gorngv mbuo nyei liuc zeiv fai mbuo yauh zuiv caux mbuo nyei wuov yiec mbiou ninh, ninh maaih la'bieiv wuov mbuo dorh nongc norm naaiv. Ih hnoi naaiv yie aengx gorngv daaih bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo muangx mbuo hiuv duqv oc. Norm naaiv se ninh za'gengh yaauc haic nyei. Luov doix taux mbuo muoz-doic haaix dauh gorngv taux mbuo maaih naaic la'bieiv yiem naaic liuc zeiv nor, mbuo dorh nor daaih nongc ninh se naaiv se yaauc. Mv gunv se dongh norm naaiv mbuo haaix dauh mbuo nongc dorh ninh daaih zoux ndie tengx mbuo zoux liuc zeiv nyei ndie nor, meih mbuo ndau wuov oix zuqc nongc norm caux zengv meih mbuo oix zuqc nongc wuom, zorpc zengv haaix wuom camv deix, haaix wuom camv deix ninh cingx daaih tengx duqv meih mbuo oc. Dongh norm naaiv naaic se gorngv taux mbuo muoz-doic mbuo dorh daaih nongc mbuo maaih la'bieiv yiem wuov yauh zuiv nor se hnangv nor deix. Liuz nor hnangv gan zengv a'hnoi yie gorngv mbuox mbuo muoz-doic wuov oc, mbuo haaix dauh mbuo nongc dongh norm naaiv se meih mbuo oix zuqc zoux benx mbuonv daaih oc. Meih mbuo oix zuqc zoux benx mbuonv daaih nongc. Meih mbuo hnangv nor deix zoux deix nyim, deix ziepc biouv nyim naaiv, gunv hnoi deix jangx caux yietc norm naaiv meih mbuo nzaaux nzengc daaih se zoux benx mbuonv daaih se yietc hnoi meih mbuo nongc yiem 5 ganh caux 7 ganh, 7 piaux ganh wuov, mbuo dorh daaih zorpc zengv wuom, zorpc zengv mbuo heuc zoux 2 litv wuom, dorh daaih buov taux haaix zanc ninh zengc 1 litv nor se meih mbuo dorh daaih hopv. Gorngv taux meih mbuo oix hopv, haaix dauh hopv duqv wuom camv nor, meih mbuo hopv wuom yietc binc hopv camv yietc binc yaauc. Meih mbuo zorqv 10 ganh daaih peux zengv 3 litv wuom buov taux haaix zanc ninh zengc 2 litv nor se meih mbuo daaih hopv, hopv yietc hnoi. Weic zuqc naaiv se dongh mv buov naaiv oc, hnangv ninh gorngv mienh tengx mbuo zorc mbuo nyei la'bieiv yiem wuov liuc zeiv, yiem wuov yiec mbiou nor se naaiv yietc baeqv buonc baeqv mbuo kungx nongc dongh naaiv ziepc biouv nyim daaih nor mbuo oix zuqc nongc wuom camv weic zuqc nongc wuom nor se ninh maaih jaax-zinh tengx duqv mbuo nzioux duqv wuov la'bieiv cuotv, la'bieiv faix. Nor se mbuo zuqc hopv wuom camv deix, mbuo jaa zengv naaiv nongc. Naaiv yie gorngv mbuox mbuo diqv dien mbuo bun mbuo yietc zungv muoz-doic mbuo nongc hnangv. Mbuo mangc naaiv mbuo se hiuv duqv dongh deix naaiv se mbuo nyei ziepc biouv nyim oc. Mbuo nyei muoz-doic nyei dorngx maaih nor meih mbuo ganh ganh mingh lorz nzuonx daaih zoux. Naaiv yie oix mbuox mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv se dongh naaiv. Zinh ndaangc yie mingh gaeqv yiem, yie yaac mv maaih ziangh hoc yaac aengx jangx mv zuqc ziux daaih bun mbuo, meih mbuo mangc. Nor naaiv ih hnoi naaiv yie ziux, yie ca'lengc ziux daaih. A'hnoi yie zungv live stream yie wuov YouTube nyei, mv gunv ninh mv nangc zien. Maaih muoz-doic maaih camv mienh muoz ninh mbuo oix zuqc ninh mbuo aengx zimv duqv zien nor ninh mbuo aengx heuc yie live stream daaih, heuc yie ca'lengc yie ziux daaih. Nor ih hnoi naaiv yie ziux daaih bun meih mbuo yietc zungv muoz-doic meih mbuo mangc, mangc duqv zien. Naaiv gu'nyuoz naaiv se yietc kaaix nyim. Meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor, yaac ga'deix mingh lorz nzuonx daaih naaiv ninh nyim ni. Lorz nzuonx daaih ninh se za'gengh tengx meih mbuo norm ziepc biouv naaiv henv qiex se tengx meih mbuo zorqv duqv meih mbuo nyei la'bieiv cuotv meih mbuo wuov liepc zeiv oc. Naaiv fai mbuo ganh zeiz waac heuc zoux sỏi thận oc, sỏi thận, sỏi bàng quang, sỏi tiết niệu, se mbuo se dorh norm daaih, dorh norm daaih nongc. Liuz aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun oc, meih mbuo zungv nongc naaiv meih mbuo zoux nyinh muonc banh mbuonv daaih. Zorqv naaiv nyinh muonc banh mbuonv daaih meih mbuo aengx zorpc zengv meih mbuo nyei ndau wuov, mbuo heuc zoux nor baaix daanc wuov, ninh im im wuov nor wuov. Liuz nor zungv meih mbuo zungv zoux nqaai daaih zorpc zengv naaiv i nyungc meih mbuo nyinh banh mbuonv daaih se dorh mingh zorpc zengv wuom peux daaih buov daaih hopv. Fai se meih mbuo maiv hnangv nor deix zoux nor se meih mbuo dorh naaiv daaih hnangv deix, yietc ndunh ndunh naaiv meih hnangv deix liuz dorh mingh ziemx diuv oc. Ziemx i buo hlaax nyieqc nor meih mbuo dorh daaih nongc. Yietc nzunc meih mbuo nongc yietc zanv i zanv hnangv. Nongc daaih dorh daaih hopv. Meih mbuo gunv hopv lauh deix, hopv lauh deix nor se ninh se tengx duqv meih mbuo buoz-zaux mbungv mun ninh se fiu nzengc nyei. Naaiv se 100 buonc baeqv dongh mbuo nongc dongh norm jiex biouv nyim hnangv. Weic zuqc hnangv nor deix nor se zorc haaix nyungc baengc guonv ninh oix zuqc maaih ziangh hoc ndaauv nyei, ziangh hoc lauh nyei. Mbuo oix zuqc zungv oix zuqc jienv nongc nyei. Gorngv taux mbuo nongc i hnoi liuz aqv, kuv aengx haiz ninh tengx mv duqv daaih mbuo guangc aqv nor, ninh fu nor zungv ninh zungv tengx mv duqv mbuo orqc. Naaiv se gorngv daaih bun mbuo yietc zungv, mbuo liemh nzoih mbuo muangx mbuo hiuv duqv oc. Zungv mbuo naaiv hnangv laengz zingh mbuo yietc kaaix muoz-doic, laengz zingh ziex dauh baeqv mbuo. Meih mbuo zungv maaih hnyouv mangc yie nyei video yiem guaaic YouTube wuov liuz aqv, meih mbuo aengx zieqv maiv duqv naaiv, zieqv maiv duqv ninh se fungc deix norm nor, ih hnoi naaiv yie aengx ziux daaih, yie ca'lengc ziux daaih bun meih mbuo hiuv duqv oc. Naaiv se yietc norm norm jiex biouv, jiex biouv nyim oc. Ninh hnangv nor deix ndaauv ndaauv nyei wuov se mbuo hnangv deix gatv daaih, mbuo hnangv deix nzapv daaih se ninh cingx daaih kuh pui, kuh pui daaih mbuo kuh siou. Liuz aqv, aengx maaih yietc diuh naaiv yie oix gorngv mbuox meih mbuo, meih mbuo faix fim oc. Meih mbuo faix fim meih mbuo nongc dongh diuh naaiv se meih mbuo maiv duqv nongc jiex biouv nyim, maiv duqv nongc jiex biouv nyim, ninh maeng nyei nor wuov se meih mbuo maiv duqv nongc. Weic zuqc naaic yiem gu'nyuoz ninh dongh deix ndopv naaiv, jiex biouv ndopv naaiv ninh maaih zengv ndie haaix dauh mbuo nongc zuqc nor se ninh, mbuo nongc nyiemz nyei, mbuo maiv puix nqaai nor nongc nyiemz nyei nor ninh aengx dau nzuonx daaih aengx zoux mbuo mingh jaiv buonc mv tong oc. Ninh se tengx zoux mbuo jaiv buonc mv tong nor se yie oix gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc faix fim deix meih mbuo nongc dongh naaiv. Mbuo naaiv hnangv oc. Laengz zingh mbuo zungv muoz-doic mbuo mangc norm video naaiv, yie ziux diqv dien daaih bun mbuo hiuv duqv hnangv. Haaix dauh muoz-doic mbuo buatc nyei, meih mbuo nyei dorngx maaih nyei nor meih mbuo zien zien nyei lorz dongh mv diuh daaih, lorz dongh norm jiex biouv daaih meih mbuo nongc. Aengx caux zengv haaix dauh muoz-doic meih mbuo buatc norm video nyei nor meih mbuo siev zengv tengx yie share, tengx yie share norm video bun camv mienh muoz deix mangc. Nzunc baav meih mbuo nyei dorngx maaih nyei orqc, maaih nyei nor meih mbuo ganh hiuv duqv buatc liuz norm video nor meih mbuo ganh mingh lorz duqv dongh deix ndie daaih meih mbuo ganh nongc, maiv zuqc ndortv zinh maiv zuqc ndortv nyanc oc. Laengz zingh taux yietc zungv muoz-doic, zungv aengx ceng taux meih mbuo ziex dauh baeqv juoh mbuo, dauh dauh zungv maaih kaqv maaih zei maaih naanc, dauh dauh zungv siouc nyuonh. Laengz zingh camv.